Club Junta, building better Africa. Malitiri ya ku Uganda, iwetie kwa mulungu. Malitiri ya ku Malawi, iwetie kwa mulungu. Amalitiri muli bwanji kukasia, amalitiri muli bwanji ku Nzuzu Lodge, ku Nzuzu State Lodge, amalitiri pepani kuti amalitiri amakapepesanso amalitiri anzawo. Zimene zitu tadziwa dzulo. Tithokoze kwambiri olemekezeka Onabo Chimwendo Richard Banda kutidziwitsa dzulo pa 3 Marichi kuti President Chakwera ndi malitiri. Ine ni madabwa tuzochitika mdziko muno kuti koma awawa ndi amoyo. Zimene akupanga zoti moyo wawo uli bwinobwino. Dzana ndinaloseratu nimanena kuti zikukhala ngati kuti mutu wa Chakwera wachokapo, ndiye wina wangotenga mutu wache nkuyika nkumagwira ntchito ngati akugwira ntchito ndi Achakwera. Lero no ndimene tikumva kuti Achakweratu ndi malitiri. Tanthauzo la malitiri amalawi ndoti anthu otu adamenyera ufulu m'dziko muno koma adatisiya, adamwalira pa nkhondo zosiyanasiyana. Ndiye nkutheka mwina umalitiri wa Chakwera nkhondo zake ndizija za Maferede, Amanamondo adusaja potanali mmodzi womenyera nkhondo zimene zija china COVID mwina ndifa chake dzulo asanduka kukhala malitiri. Koma akuluakulu inetu ndimanena kuti nthawi zina ukakhala tulibe speech ndibwino kukhala osayankhula mwina kupatsiranso ena. Muchamapangira pamaliro mafumu kuti alera mfumu sayankhula ati akhudzika kwambiri, ndiye m'malo mwake yandiyimisa ineyo kuti amfumu awapepesa kuti zakhudza nawonso kuti ataya munthu ofunikira. Lero sayankhula ofumu okhudzika, ofumuwo lero soyankhula zikadakhala choncho zikadakoma. Koma mati ndikonze apa ndisangalatse dzulo sinalinso Mother's Day. Mother's Day sinali dzulo. Dzulo kunali opening of campaign. Chifukwa pa Mother's Day munthu ziyamba kuyankhula iya president mapanga chitukuko. Mother's Day imeneyo iya kuno mwasankha nduna, iya kuno taonani abale mwasankha Gotani Hala, taonani mwasankha Chizi Msuku, abale ino tatamangani mubwereso kuno, taonani mwasankha Sowawa, uchokeraso kumpoto zikhale zing'omala, izanaga majeketi mnasankhaso, taonani koma nduna wa mwene azamaboma akuluwa. Ndeni mati ndikamaona pa screen akamayankhula ndikaganiza amene amathamangira ku parliament. Dzulo ndi amayankhula mwachisoni. Mukamaona nkhope yawo dzulo imene maonekera abale amene mumaona anu mundivomereza. Achimondo Banda dzulo samayankhula monga amene amayankhulira ku misonkhano. Anyway, such is life. Koma noni mafuna ndinene kuti a president Chakwera mwadzuka bwanji kumene muliko. Mwadzuka bwanji. Koma ndiye mwagundikatu kumwaza ndalama kumpoto. Komatu mwina ndikumasuleni. Zimene wayankhula munthu wina dzulo kandi amfumu
ineyo koma ndiyapase 100% plus, mwina andinene kuti 50 plus ikhale kwa mfumu ameneyo, kwa munthu amene dzulo wayankhula mwambi wayankhulidwa dzulo. Kuyankhulatu mosabisa, mkango, mwambi wa mkango ndi mbawala, mwambi wa mkango ndi mbawala. Kaya ndi dzulo limenelo kaya ndi titi, koma ndithu ndi ku chigawo chakumpoto komweko mdala ameneyu. Koma guys, anthu akung'alula akuti kunali mkango ndi mbawala, ndi mkango unali mukeji, adawutsekera mukeji samaupasa zakudya, ndi mbawala ikudutsa aone amfumu bwanji akuti mwana wetu ine njala sinkudya ine pano tere pano 5 days nikufa ine ndi njala pano mwanawe pulumutseko. Mbawala ikuti amfumu sotu muli mvuto ino kuti ndikutsegulireni apanso mamoti mukasake zakudya mweyambaso kudya ine ndemwe. Ayi ndithu mwanawe ndithu sinkudya ine, tsegulireko ndithu ine njala nikufa ine, nikasakasaka zakudya muno nulephera utuluka ine. Ndithu khulupirire mwanawe khulupirire. Ambawala nchisoni kenako kutsegula keji, chongotsegula keji ankango kupeza mpata alimwe ambawala omwe aja mbwandu. Mbawala kuti siza mfumu ndinkanena kuti inu simukhulupirika. Aya nanga ine nditani, nanga ndili njala bora mpezeko mphamvu. Aya mwamwayi kumatulukira kalulu dzukhala bwanje titira ndapulumusa mfumu ndi apa bafunanso andilikhwireso mfumu. Kalulu akuti aya pasavuta mfumu, ndakubweretserani kuti muchite talo weseni mukejimu tiapatsire mmwe mfumu adye ndithu asuke nkamwa. Ankangoja akomedwanso ndidye mbawala yodzongadzonga kale kuloweseda mukeji tu ankango. Kalulu akwaoza mbawala tseka nkoni kutseka keje akuti basi tenti zipita. Awa ndoyipa mwambi wake akuti achakwera tinapatsa mwayi kwatsegulira mmavuto akhalaja zakakati 29 years ali ku opposition. Lero tatsegulira kuti muoneko luzili nkati achakwera kuiwaso kuti anthu anditsegulira aja afuna ndikapulumuke ineko. Koma Malawi kwamba nokudya tusono kudya aliyese nokudya. Kama mwambi winawo adala menaji ine ndikwavulira kachipewa. Anyway, ndiakuti tikangwatsekera pano sazatulutseso. Ife tithokoze kuti Amalawi tsopano mwamanga chiganizo chimozi chochotsa boma ili la MCP komanso ulamuliro wa Lazarus Chakwera pa 16 September pano chaka chake chomwe chino. Mafumu mukumandimvetsa komanso anthu nonse m'makomuniti monse mmene ndazungulira ndithu dziko la Malawi tili limodzi. Kumpoto ndithu idyani ma 50 miliyoniwo kani ma 50 nchani kani ma 100 idyani chiganizo munapanga kale musasinthe. Ndalamazo simudapemphe, ndalamazo ndi zathu zomwe zamo muno Malawi, siza ku South Africa, siza ku Mozambique, siza ku USA, ndizamo muno Malawi. Zikuthandizeni kuti mufike mpaka na kuchisankho kuti tikachotse bwino mkulu ameneyi. Ine ndikutsimikiza kwathunthu kuti pa 16 pamene nopa chizafika kuti 4 o'clock akutseka ma centers onse tizakhala kuti amene tapanga chiganizo chimodzi
tamaliza kuvota. Ndipemphe kwambiri kuti inuyo electoral commission pamene mukuti muzatsegula masenders 6 o'clock zatseguleni chimodzimodzi malo ena aliwonse mu dziko muno kuti pasazapezeke ena odandaula kuti ife tatsala aseka msanga, ndipo ngati angazapezeke kuti anthu sanamalize kuvota nthawi yotseka yakwana, zapitirizeni kuti anthu onse azamalize kuvota. Kaya muzatseka 6 o'clock no problem, koma tikufuna Malawi amene ali ndi voti azavote, chifukwa pa tsikuli kuzakhala kutsekera mkango muchikeji kuti usazatulukenso. Ndi mkango oyipa watidya kwambiri Amalawi, watipweteka kwambiri Amalawi. Amalawi anzathu ambiri anathawira maiko akunja ngati ku South Africa, sikuti akukondako, sikuti akomedwako, koma kuona mavuto amene ali mdziko muno kuti nanga tikapita ku Malawi ndiye kuli mavuto kale, tikangotheranso tu m'mavuto. Zikomo kwambiri chifukwa choti Amalawi mwamanga umodzi. Ine ndikamayankhula kuti Amalawi tamanga umodzi, ndi umodzi ndithu. Ndibwereno kwa anthu amene mumavuta, anthu mukuvuta. Abusa tiuzeni nkhani ya age limit, abusa tiuzeni nkhani ya mathematics. Kodi nkhani ya age limit akuuzani ndani kuti kuli age limit? Timakuyankhani, timafotokoza za age limit, tikayankha mumafunanso mati yankhiso za age limit. Age limit yachani kodi? Yachokera kuti? Ikupita kuti? Ikufuna chani? Ithandiza chani? Ilibe thandizo lina lilonse age limit. Mukamaganiza mukamamva nkhani ya age limit, muziganiza kuti ndi Agape Khombe basi. Koma si biru iya, iye imeje ndi Agape Khombe literature. Musamakhuzike nazo age limit chani zimene sinkhani zimene zimsakandoi nazo. Adadi ayima, adadi akhapa ballot paper, adadi adzawina. Pano panthu ena akafukufuku, ifa ineyo sino akafukufuku wa zimenezo. Koma amene amazisata bwino alena kuti pano pa DPP ili pa 62%, sono 3 months yadutsayi inali pa 43%. Ngati mukukumbukira Malawi ndinayankhula kuti pofika mwezi wa July manena July sanabwere July, pofika July tisanafike mu August DPP izakhala pa 70%. Ndinayankhula zimenezo mwezi wathawo. Ngati Amalawi mukukumbukira, lero akuti ili pa 62%, ikukwerabe. Sono yasalatu pang'ono kuti tifike mpaka tikamafika mwezi wa September, pa 2 September DPP ikhala itafika pa 82%. So musamavutike ndi mafunso, abusa tiuzeni za age limit, abusa tiuzeni za mathematics. Nkhani yonena kuti inu muzingosamala kovoterako basi. Nkhani yanga ya lero yomaliza ndikubwera kwa Kasongo. Ine sindimanyengerera. Kasongo Daliso Kabambe. Amalawi ngati mukukumbukira, Akabambe ananena kuti sangapite ku SKC Foundation chifukwa chonena kuti Mayi Mary Chilima aitana Lazaro Chakwera ku function imene yoyo ndiye iwowo sakufuna kuyandikana ndi Lazarus Chakwera. Ndinu mbona Malawi ndikukumbutseni mukumbukira mwa amene wawa. Ndamva chisoni kwambiri, the same person, the same president of UTM akuti amene akufuna kukhala president wa dziko lino, dzuloli anali closed mphuno ndi mphuno ndi Chakwera yemwe uja. Mwina ambiri mundivomeza mwaziona, mpaka nakutha kwa function yo atavaso zofanana. Chakwera Daliso Kabambe kuvala zofanana ngati munthu ndi mphwache, nkumagwirana chanza. Akabambe aonekere mwetu kumwetulira mwe uja mati ndi Kasongo wa uja akuluakulu. Ndale izizi zitithandiza izi? Ndale izizi zitithandiza? Akabambe ayankhule chani? Kapena iwo ndani wawo anali Mary Chilimayo? Atiuze chilungamo Akabambe kuti dzulo pamene amapita iwo ku Mother's Day ko kunkhatabe zoti Chakwera akhala ali konko samazidziwa.
pamene amasokesayo malo amene aja okhuzana ndi Mothers Day pamene pamajambulidwa mikono ya anthu itamangidwa maunyolo zotiso Chakwera nayenso avala zomwezo samadziwa. Tikamanena kuti akabambe akumasewera gemu yaina yake pansipa ngusiku kumaka kumana ndi Achakwera tikunama akuluakulu pali zina zimene tizitseguka m'maso. Inetu ndimayankhula anthu nkumandinyoza koma long at last anthu mumanditsatira nkumandivomereza. Izi zindakhala ndikuziyankhulene mbuyo mosemo akabambe ndinayankho sonkhani imene adalephera kupita ku function ya SKC Foundation. Ndinayankhula kwambiri amalawi ena munandizonda ena mumandivomereza kuti akabambetu amusamale nawo. Last year akhala kupita ku State House kumaka kumana ndi Achakwera kangapo konse. Lero Achakwera adana nawo chani ayambana liti ayambana zichani. Lero akuzoti ku Mothers Day kumene amene akakhala ngati umene olemekezeka ndi Achakwera omwewo. Iwo akunyamuka all the way from kwawo kumene amakhala kandi ku Lilongwe kandi ku Tcholo kandi amakhala ku Blantyre akuzidziwa okha ndi teamwork yawo ulendo kunkhatabe konko nkuvala zovala zofana ndi Achakwera kusokesa limodzi mwinasotera lawo sanali mmodzi sanasokera mwinaso mlayawo asokera ku State House konko nkwapa sakapambe valani iwo ndikuvala. Lero atuze kuti ineyo ndili kutali kwambiri ndi Chakwera sinifuna kuonana naye zigwira amalawi apa mmene zaonekera zulo lija amalawi mukanene kuti Achakwera akabambe sali pa ubwenzi. Tisamale kwambiri ndikamanena kuti zolinga ndi zokhumba za akabambe ndikufuna kugwesa DPP amalawi muzindikhulupirira ndimayankhula ine chilungamo mwaona nokha ukasongo umene wachitika dzulo mpaka na nduna kuyamikira kuti ndathokoza kuti Dr. Kabambe alipo mpano munene kuti yoja samadziwapo chimwendoja samadziwa kuti akabambe akubwera akudziwa na anthu aja zochita zawo ndi zimodzi. Tikamanena kuti ziwembu zina zimene zikumachitika ku DPP kumafuna atsogoleri ena azipangidwa ziwembu akumazisongezera ndi Kabambe ena nkumatsutsa. Ifetu timadziwa tili ndi ndota Mulungu anatipasa nzeru ndi kuzindikira ndi kulota kumadziwa zofuna kuchitika mmawa. Tikamabwera apa ndikumayankhula sitimangoyankhula ngati mbuzi zoni sizikudziwa kuti lero zikadya msipu wakuti. Never. Ife ni nkhosa za Yehova Mulungu zodekha zimalandira upangiri each and every night. Lero ndi zimenezo. Ndimalize ndi nkhani tsopano. Pali ziwembu zimene zikukonzedwera Alfred Gangata komanso Norman Chisale kuchokera ku MCP. Zonse zimene mukupanga tikuzidziwa mukukonza mukufuna muzayike bomba mugalimoto mwa Gangata kuti dzina lake muzachiteka kaya muzagwisa ntchito munthu wanji kaya munthu wa DPP kaya ni munthu amene amagwira ntchito pafupi ndi Gangata kaya muzagwisa ntchito nzeru yanji kuti muzayike bomba mugalimoto ya Gangata cholinga Gangata bomba lizamphulikire galimoto momwe azamwalire. Ndifuna ndikuuze na abale anga MCP kuti mukunama kwambiri ndipo mwachepa kwambiri. Inu yonse mungaphe Gangata, inu yonse mungaphe Chisale, mwachepa kwambiri. Chigawo chapakati chijatamedza tachimedza mawa ndifuna ndiyankhuze mobwezabweza. Mukunama kwambiri. Gangata simungamupange china chilichonse, Chisalenso simungamupange china chilichonse, komanso chidiridiri simungapange chilichonse, komanso Honorable Saidi Kungogwe simungapangenso china chilichonse. Mamene wamwagwiritse ndanda mauthenga zulo ambirimbiri mwauza Gangata akukonzedwa chiwembu chonde asamale. Gangata anasamala kale tunimafuna ndikuyankhira amene mumasowa mtendereni kuti zonse zimene akupanga MCP timazidziwa. Gangata anasamala kale ndipo akumudziwanso kuti Gangata ndi mafia wa Mulilongwe. Sangapange china chilichonse andi security amene ili ndi Gangata ikunama tu ya iwo amene akupanga ziwembu ikunama kwambiri amalawi anzanga. Ndikuze chimene ndiwakhapa chilungamo.
ine ndi mwana wa kummawa, ndinabadwira kummawa kotulukira dzuwa, koma ndimakhala pa Central Region pompanonso mumandisaka koma simandipeza, ndimagona pompano pa Central Region. Musamalire kwambiri akuluakulu zimene mukupanga na MCP. Nthawi yakutherani yangosatu miyezi 5, masiku owerengeka 197 days imene yatsala kuti anthu avote. Muchoke pa mpandopo, muyaluke tsopano, mukwidzingidwe, muja munkatigwidzingiriza ife muja kumakati kutigwira ku Blantyre kulimbi, kutigwirisa musero ya kulimbi, kutitulusa mu 5 minutes ulendo wa kusero ya ku Blantyre, kandigonesa ku Blantyre, msepili wakumama kunditulusa ulendo wa gali moto, kundipisa kulilongwe. Zimene zijazi muzazionanso enuyo, tsiku likubwera. Mweyezo mene mwamweyezera nzako, nawenso amakuyezera omwewo. Pastor Moses Shumba, mkango wa Malawi, mwana wa Nankoma, samaopa, samatekeseka, samadzidzimuka, kungoyima pa chilungamo chomwecho basi. Alole, akane, DPP wa Mboma. Mumaonjeza ati inu sinu activist, inu ndinu omenyera nkhondo DPP. Activist saka ndi chipani akayankhula mbali imene ali activist toti walakwisa. Club Junta, building better Africa.